Judy, if you can show me where dem pay your bride price, where you pay your bride price, if you can show us pictures or videos, I will comot for Nollywood. Judy Austin, show me where they pay your bride price. If you show me video or picture when you, Yul Edochie, pay your bride price, I will leave Nollywood for you guys. Uche Maduagwu call out Judy Austin. Yes, so my people, Uche Maduagwu don call out Judy Austin because Judy own don too much. Guys, how are you guys doing? Today is 4th of July in America. Happy 4th of July to any of my Americans that will come across this video. Happy 4th of July to all of you and to all of us. Yes, my people, welcome back again to my channel. I welcome you all and I bring greetings to you according to your time. Guys, Judy Austin o, Yul Edochie o, Sarah Martins, they continue to suffocate me. They don't want to allow me to breathe. And that is the reason why online in-laws, they follow dey suffocate back Judy and Sarah and Yul Edochie. And then they receive am woto woto, then they hear am. In as much as dem dey pretend, they still dey hear am. Yes, in life, you go get people wey go love you, you go still get your haters. And speaking up every time the truth on the media doesn't mean that people hate Judy or Yul, okay? I don't know if anybody hate them, but as for me, I don't hate them. And I will not hate them. But that doesn't mean that we should not say the truth, because what Yul Edochie is doing is so bad. How can you stand as a man, a mother to your children? You will be seeing this in Boyke Sarah Martins, to be disrespecting that lady every time. May will be on her own. She will not call you guys out. She will not write nothing. She will not do nothing. Sarah go dey clout. That is the reason why people are saying that it's juju now. It's juju that Juju Austin is using. If una watch that video, I know say many people go don come across that video when Judy and Yul dey clout chase, they are clout chasing because they are not content creator. When we come out, they talk am, e be like say na lie. Guys, when you guys are seeing this Banky W with his wife, una go know say na Mgbeke Sarah Martins, the second Akpakpo Judy, na im dey call May out. They use these people, they give example to May that May is Mgbeke queen. Who is Sarah Martins with her padded nyash? When she go do, when she no know say she supposed to go back to that doctor, go collect her money. Abi she no dey look her back. She no dey check her video if she do video finish, so that she go look her leg, look the padded nyash when she go do. Sarah Martins or whatever you call yourself, since when this Banky W matter come outside, e don enter inside o. Did your own sister be your friend Judy husband wey dem dey call you? Did he, abi na you? Did he enter inside? No, he follow side chick. Dey come out, dey clout chase for media every time. Every time, even when May beg am say enter house, he refused to enter house. Who are you to tell May how May go take live her life or how May go take marry her husband? Wey you dey use other people dey compare her. The people wey you dey use dey compare her, are they behaving like Yul Edochie? According to how Sarah Martins write, and I dey see wetin she write here. She say, a real queen will never allow the father of her children to be constantly ridiculed. A real queen will not recruit haters and enemies to constantly bully a man she once loved. Adesuwa shut every mouth up and revalidate her husband crown. That's a real queen. That's a real queen, not your regular Aba maid queen. So now May Edochie na im come be regular Aba maid queen now. Guys, Sarah Martins didn't end up, but before we continue, let me analyze this part. So Sarah Martins, na May you dey refer as Aba maid queen. She even went further to accuse May of going to be sleeping around, following her friend to go and be sleeping around with other men. My people, Sarah Martins is really crossing boundary. That juju wey dem dey give una, e dey work for una well well o. Sarah Martins, e dey work for you well well. You come do, come buy matter wey no concern you. We no see where you and Judy take be any brother or sister. Her own sisters themselves, they even back up stay their own because they know say their sister go collect another person husband. Na you wey say you be friend. I don't know if they back up or not, but this one na friend we now say she be. She send another person matter she wan buy because I don't know what happened. Judy Yul May leave am when she be wan sue am. Then now she don come out again. They call May names. Then when May now go get up and react, either they go go recruit and kpai her son again. Make God not let them succeed. God not go let them because she stand up when she wan go sue this one. Oh. E no reach how many months after. Now they go kpai her son. And now she dey house. She not even dey come out. She not dey media. The more wey she dey mourn and mourn in peace. Now Sarah Martins don come out. She no wan let May mourn her child in peace. Now look at what she's saying. How can this lady continue to bully May like this? Now May, now she dey write all these ones wey una see for so. Sarah Martins continues her ranting. Oh. They call out May, oh, say no be to dey form angel when you dey knack other people husband. You dey fly go London with another woman husband, yet you dey form victim. Dear Lord, please expose them soon. Why you go? I think you dey blow powder, you dey blow this, dey blow that, you dey call your baba for online, you dey call everything wey you dey call. Why you come dey call God for heaven say make e come expose them? God never expose your Judy finish. He never even expose you wetin you and Judy dey do to you, dey do to May, dey do to May children. He never even expose una finish. Na May, na im dear Lord go come go dey expose. And by the way, when we go dey talk am, e go be like say, oh, people just dey carry dey talk, but they no know say na wetin person see na dem dey talk. You think say we no know say those London wey May dey travel dey go, na im dey suffocate you and Judy. Now una look, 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 all those contracts, all those endorsement upon endorsement wey May dey get, na im pain una for body. Come kpai una life, kpai una liver, now una run kati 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 go kpai her pikin so that she go enter house. No be house she dey for there so. Na house na im she dey. Even when una don still do wetin una do finish, she don enter inside house. E no still reach you. E no still reach you. You get mouth, get liver, come outside. Dey accuse May. Say May dey kpai, dey follow May dey. Na first of all accuse am say na she kpai her pikin. E be wan kpai Yul Edochie. E be wan do like this. E be wan do that one. Na im go kpai. Una still do finish. Na that one no do una. You still come out again now. After when Gistlover don expose you and Judy, wetin una dey plan? Sarah, for your mind, you go think say God no dey see you, or the online in-laws no dey see wetin you dey do. Na you God go expose, you and Judy. Judy, if you can show me where dem pay your bride price, where you pay your bride price, if you can show us pictures or videos, I go comot for Nollywood. I go comot for Nollywood. All this thing, all this nonsense, it's too much. Do you know what my sister is going through? Ìjẹ́lẹ̀ kọ́, ìgbálẹ̀ ni. Ìjẹ́lẹ̀ kọ́, ìgbálẹ̀ ni. Ìjẹ́lẹ̀ kọ́, ìgbálẹ̀ ni. Show me where dem pay your bride price. Just picture. Just show us picture. Whether spiritually o, just show us pictures or video where dem pay your bride price. Ijele Odogwu, Ijele kọ́, ìgbálẹ̀ Odogwu ni. Show us where dem pay your bride price. I want to see. Nigerians want to see. If you can bring the pictures out, I will comot for Nollywood. Kí ló dé? Bàbá ta ló jẹ́ fàbẹ́rẹ́ gúnyán o. Hey. Carry me dey go, polygamy carry me dey go, dey go. Carry me dey go, polygamy carry me dey go, dey go. It will take a special kind of miracle for you to understand what true love means. You can't understand. You might be saying it, but you won't. If you love, if you know what love is, you no go do wetin you do to me. Wallahi, see, e better say you even divorce person. As a Christian, say you divorce am, you come go meet another person. God will still put the understanding of love for your heart. Wetin you do me na something wey be say you go dey apologize. Some people go apologize forever. Even if she no accept, she no agree wetin you dey apologize, you go still dey apologize. Apologize because that is what true love is. Orin tó pọ̀jù owó àwa la ní. Sarah Martins, at least Uche Maduagwu don call you and your friend out now. Make una show us the video, the proof where they for go pay una bride price. Your bestie friend. And as for you, Sarah Martins, if May Edochie like, make she go knack anybody wey she wan knack. She no get any angel wey she dey form. That is her personality. Everybody must not come and carry gra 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 like you, body. Your personality is your personality. Allow the woman to breathe and allow her to have her peace. Stop suffocating her. Because if you continue, people are there too that will give it to you the way you want it, even more than the way you want it. You wan tell me say May no dey reap, Yul Edochie no dey reap what he sowed. Judy, on the other hand, is reaping it now. Why una dey run come outside dey do content creator? Yul Edochie, sit down house now, make hungry kpai you for there. Only hungry na im go kpai you. Next time if you see Judy TOT, na run you go run. Every time according to Uche Maduagwu, my gele, my gele. Make una go enter inside house. If we see people wey be gele, we know them. You no get any gele wey una be. Go enter inside house and you, Yul Edochie, stop forming voice wey no be your own. We don already see you finish. Voice wey you go dey go dey copy, copycat. Dey go dey imitate Olu Jacob. Na Olu Jacob na him get that voice. Follow come. With people like your father, you no dey see your father voice. Follow come. Stop doing. We don tire. We don tire for you. As you run, leave your beautiful family. We see, we hear. God gree. We say, I'm gonna make you dey go. Why e be say May quietness, May silent? E wan delete all of una. E wan kpai all of una. Even you, the Yul o, even the Judy o, even the Sarah Martins o, and na here we dey. We go see how the whole game go take end. Because God go show una say na him be God. My people, una do well for watching. Thank you guys. Bye guys.